Ой, зӕрхорз! Эфиры программӕ Комӕй-коммӕ. Комкоммӕ эфиры мах фӕдзурӕм хъӕуты цӕрджыты цардыл, равдисӕм сын сӕ уавӕртӕ, ӕрдзурӕм сын сӕ гӕнӕнтыл ӕмӕ се сгуыхтдзинӕдтыл. Ацы изӕр не ргом аздахдзыстӕм горӕтгӕрон районы сӕйраг хъӕу Октябрьскӕмӕ. Цӕмӕй цӕрынц хъӕуккӕгтӕ, разы цӕмӕй сты ӕмӕ ма бакусын цы фарстатыл хъӕуы, ууыл ӕрныхас кӕндзыстӕм хъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Уалыты Русланимӕ. Руслан, дӕ изӕр хорз! Кӕй зӕгъы хорз. Зӕгъ-ма, Руслан, Октябрьскӕ уыцы ном революцийӕ баззади? Нӕ, нӕ йӕ ном фӕивтой. Сӕлхи хуындимӕ фӕивтой 44 азы. Октябрьскӕ уыд сси? О, Октябрьскӕ уыд сси. Нӕ уыцы цал адӕймаджы цӕры абон Октябрьскӕ? 11 минӕй Ага. Ма ер уыцы 11 минӕй адӕймагыл хорзӕй цы рцыди, дзырдӕн зӕгъӕм, афӕдзы мгъуыдмӕ? Сӕ цардӕн хорз ӕмӕ пайда цы у, администраци уыцы хъуыддӕгтӕй цы бакодта? Фӕндӕгтӕ кӕнӕм районы хуызӕй. Ацы аз дӕр скодтой доны хӕтӕлтӕ ивӕм, канализаци хӕтӕлтӕ дӕр кӕнӕм ногӕй кӕм нӕ уыди канализацитӕ, уыдон дӕр кӕнӕм. Йын афтид фарон ма ацы аз доны хӕтӕлтӕ баивтам, переулок Полевой, Победа Победа Маманау бирӕ рӕтты сты ивинаг доны хӕтӕлтӕ. Еды Калининӕйы баивтам доны хӕтӕлтӕ. Канализационный хӕтӕлтӕ ивӕм, мӕнӕ сен кӕнӕм еды Сагеты Таймуразы номыл уынгыл баивтам канализационный хӕтӕлтӕ. Мӕнӕ ног хӕтӕлтӕ ауагътам Сагеевы канализацийӕн. Ма ноджы кӕнинаг и канализационный хӕтӕлтӕй винаг ма ис мӕнӕ еды Тедеты Павелы номыл уынгыл уынгӕн не мбисы ивинӕгтӕ, уыдон фидӕнмӕ. Ерксма Руслан, нӕу ресторан дон хорз хъуыддаг нӕу, мын мах Октябрьский куы уыдыстӕм, уӕд адӕм афтӕ дзырдтой, тыхсынц, канализаци дзы кӕй нӕй йӕ уый тыххӕй. Ерӕй, мӕнӕ цы уынгтӕ ранымадтай, уыдон куы скӕнат, уӕд дзы ӕндӕр ивинаг нал. Уыдон кӕнгӕ скодта, фӕлӕ ма дзы ис ивинаг Гаджиты уынг, уынг ивина, уым нӕй канализаци. Стемӕ нӕ Тереты уынг загътон, не мбис, уым дӕр нӕй канализаци. Ӕмӕ линитӕ нӕм ис, иу лини, дыууӕ, ӕртӕ лини, уым дӕр канализаци нӕй. Иннӕты, иннӕ уынгты нын уже канализаци алы ран дӕр и сӕудомӕнӕн баззади кӕнынмӕ. Ирахым хъуыддӕгты хъӕуы сӕргълӕуджытӕ арӕхдӕр фӕдзурынц, ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм районы администрацийӕн ӕхца кӕд радих кӕндзӕни, кӕнӕ та республикӕ. Ацы хъуыддӕгтӕн ӕхца чи дӕтты сымахӕн? Ацы хъуыддӕгтӕн ӕхца мах кусӕм нӕхи паддзахадон мӕ хи куыстуӕтты налогтӕй, адон нӕм цӕуынц. Октябрьский чи уыдон? Октябрьский чи уыдон. Районмӕ мын республикӕ ницы ххуыс кӕнынц мӕнӕн уыдонӕй. Руслан, хорз тӕккӕ фӕндӕгтыл ӕмӕ иннӕ хабӕрттыл дӕр бӕлвырддӕр ӕрдзурдзыстӕм. Ӕз та нӕ телевизормӕ кӕсджыты зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн, кусын ӕм комкоммӕ бастдзинады телефон ӕмӕ уӕ бон у ӕрбадзурын не студийы телефонмӕ, уынут ын номыртӕ уӕ экраныл. Руслан, уӕд фӕндӕгтӕ, нӕ фӕндӕгтыл ӕрдзурӕм. Нӕ уацхӕсджытӕм куы уыдысты, уӕд дзы федтой кӕцыдӕр уынгты фӕндӕгтӕ сты кӕнинаг, кӕцыдӕрты та ног арӕзт сты, нӕ? Куыст ууыл дӕр цӕуы ӕппыныдзухдӕр ӕви рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ? Ну, Хуыцауы фӕрӕзтӕм гӕсгӕ кусын зенмӕ нӕ районы администраци баивта Тедеты Павелы номы уынгыл фӕндӕгтӕ. Емӕ Октябрьская городмӕ фӕндаг дӕр ивынц, уыдон кӕнынц ӕй, тӕккӕ тӕккӕ тӕмӕн ус кӕндзысты. Ӕмӕ ма фӕндӕгтӕ кӕнинаг уыдзӕни, ацы аз кӕндзысты мӕнӕ Калинины уынг. Уым нын доны хӕтӕлтӕ ивдысты, канализаци ис, мӕ уый дӕр кӕнынц асфальт. Мах асфальт скӕнӕм егъӕд, уже доны линитӕ куы баивӕм, канализаци куы уадзӕм, уый фӕстӕ уымӕй размӕ нӕ кӕнӕм асфальт. Мамайы рафты нымадӕй цал уынгмӕ хъӕуы базилын, асфальт сӕвӕрын? Асфальт сӕвӕрын. Ну, Октябрьский, афтӕ и фондз уынгы. Иннӕтӕ. Ну, та дзы уынгтӕ дыппӕтӕй цас и? Уынгтӕ дзы бирӕ иу, иу иу дӕр цымӕ ссӕдз уынгы сты, еттимӕ, переулоктӕ ӕмӕ уынгтимӕ. Ма ма дзы иу фондз уынгы кӕнын хъӕуы. Къахвӕндӕгтӕ кӕнӕм тӕккӕ. Мӕнӕ скъолатӕм къахвӕндӕгтӕ, доны хӕтӕлтӕ уагътам, переулок Советский. Мӕнӕ къахвӕндӕгтӕ фехӕлдтам. Форуммӕ йын ацазӕй кӕнӕм, мӕнӕ первый сентябрьмӕ къахвӕндӕгтӕ скӕндзыстӕм, больницӕйы фӕндагыл дӕр, скъолатӕм дӕр. Къостахиты Гуровынг мӕнӕ кӕнынц, уыдӕр районы администраци кӕнынц Къостахиты Гурова номыл, Къостайы номыл фӕндӕгтӕ. Ста такӕ кӕнын къахфӕндӕгтӕ. Каст фылдӕр уыдӕм цӕуы. Мӕ уе ргом тынгдӕр здахут рӕвдауӕндӕттӕм, скъолатӕ кӕм сты, уыцы фӕндӕгтӕм? Уыдонмӕ, уыдонмӕ здахӕм. Сывӕллӕттӕ сӕ цъыфты ма цӕуой мӕ дзӕбӕх. Хӕрзраджы, Руслан, Октябрьскӕйы кой цӕмӕй хъуысти, уый парк, парчы кой тыххӕй, нӕ? На телеканалы информацион службӕ ма хъусын кодта, Октябрьскӕйы цӕрджытӕ районы прокуратурӕмӕ кӕй бахъаст кодтой, йе уый тыххӕй. Ӕмӕ хъӕуы парчы нӕзакъон бӕлӕстӕ садзынц, зӕгъгӕ, ныртӕккӕ нӕ режиссертӕй ракурдзынӕн, цӕмӕй нын равдисой уыцы ӕрмӕджытӕ. Табуафсимӕ ӕрунут экрантыл. Ӕмӕ прокуратурӕйы кусджытӕ куыд сбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй парк хаццоны райста амалхъом адӕймаг. Сылгоймаг сӕрмагонд бадзырдмӕ гӕсгӕ йӕм хъуамӕ зылдаид ӕмӕ архайдтаид бынӕттон цӕрджыты хиирхӕфсӕн уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныныл. Фӕлӕ прокуратурӕйы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй домӕнтӕ ӕххӕстгонд нӕ цыдысты. Хъеллаугӕнӕнтӕ техникон ӕдасдзинадӕн дзуапп кӕй дӕттынц, нӕ сӕм уыди ахӕм гӕххӕттытӕ дӕр нӕ. Горӕтгӕрон районы администрацийы сӕргълӕууӕг Есаты Русланы ныхӕстӕм гӕсгӕ парк арендӕйы радтой администрацимӕ фӕлладуадзӕн бынатмӕ зилынӕн. Ӕхца фаг кӕй нӕ уыди, йӕ уый тыххӕй. 2014 азы куыд баныхас кодтой, афтӕмӕй дзы хъуамӕ ӕвӕрд ӕрцыдаиккой хъеллаугӕнӕнтӕ, ныффидар дзы кодтаиккой цырӕгътӕ, стӕй йӕм зылд цыдаид хъуамӕ ӕппынӕдзухдӕр. Ныртӕккӕ К сожалению, совсем исполняет свои договорные обязательства, поэтому нами было направлено ему уведомление и дан срок до конца августа месяца. И если он не приведет его в установленные сроки в порядок, значит, нами будет этот договор аренды расторгнут. Районы сӕргълӕууӕг Есаты Русланы ныхӕстӕм ма ма нын куыд загъта, афтӕмӕй арендатор зӕрдӕ бавӕрдта, цы бӕлӕстӕ дзы акалдта, уыдоны бӕсты дӕр ногтӕ кӕй ныссадздзӕн йе уымӕй, уымӕн ма Октябрьский цӕрджытӕ уымӕй дӕр тыхстысты. Администрацийы ма нын куыд загътой, афтӕмӕй сылгоймаг ӕгъдаухӕлдтытӕ куы аиуварс кӕна, цы мгъуыд ын радтой, уӕдмӕ, уӕд зӕххӕн дзуапп дӕтдзӕн суанг 2024 азы онг. Ерма уымӕй уӕлдай ахӕм хъусынгӕнинаг зӕрдыл лӕууынгӕнӕн сымахӕн, мӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ, нӕ редакцийы кусы сӕрмагонд телефон, ӕмӕ йӕм уӕ бон у дзурын, фыссын, ӕрвитын, цы уӕ тыхсын кӕны, уый тыххӕй уӕ хъуыдытӕ, ома смс хъусынгӕнинӕгтӕ. Номырмӕ фыссӕн и WhatsApp ӕмӕ Telegram-ы. Уынут уӕ экрантыл уыцы номыр. Кӕмдӕриддӕр куы цӕрат, уӕддӕр уӕм ацӕудзыстӕм ӕмӕ равдисдзыстӕм, радзурдзыстӕм, цы уӕ тыхсы йӕ уыдӕтты тыххӕй. Табуафси уыцы номыр ныффыссут, кӕд уӕм исты фарстӕй, уӕд сӕ ӕрбарвитут уыцы номырмӕ. Иу хатт ма уын уӕ зӕрдыл лӕууын кӕнын, ӕрвитӕн нӕм ис WhatsApp-мӕ ӕмӕ Telegram-мӕ исӕм дзурӕн дӕр. Ирӕхӕм хабӕрттӕ нӕм. Руслан, зӕгъ-ма, Иосы парчы дӕхӕдӕг атезгъо кӕныс дӕ цотимӕ, дӕ цоты цотимӕ? Бацӕмбӕлӕн. Ӕмӕ куыд у йӕ уавӕр? Цӕрджытӕ афтӕ бахъаст кодтой, тынг ӕдзӕллаг уавӕр, ӕфснайд дзы нӕ вӕййы. Нӕ, мӕнӕ куы сет кодтой, уымӕ мӕнӕ куы бахъаст кодтой? Куы бахъаст кодтой, уӕд сахуыссын кодтой иуылдӕр, уый фӕстӕ февзӕр йӕ уавӕр. Фӕлӕ иу размӕ куыста, куыстой, сывӕллӕттӕ цыдысты там, гыццыл ӕхцайы фӕрӕзтыл-иу сывӕллӕттӕ фӕхъазыдысты. Фӕлӕ нӕ уый Еросы хъеллаугӕнӕнтӕн дзуапп дӕттӕг, ӕдасдзинадӕн дзуапп дӕттӕг гӕххӕттытӕ дӕр нӕй нӕ, ӕмӕ ер куыд адӕмӕй ӕдасӕй фӕцӕуынц сӕ сывӕллӕттимӕ уыцы хъеллаугӕнӕнтӕм, гӕнӕнимӕ дзы чидӕр сӕтгӕ акӕндзӕн, мӕ сывӕллон рахаудзӕн, йӕхи ныццӕвдзӕн, ахӕм хъуыддӕгтӕй ӕдас нӕу. Мен уый куыд зӕгъон, район, район йӕд къух йӕд код йӕд Районы кодта уыцы хъуыддӕгтӕ ӕмӕ сӕ ӕз афтӕ лӕмбынӕг нӕ зонын. Мӕнӕ куыд зӕгъон, уый нӕ зонын. Фӕлӕ дзы уыди Ерна уый нӕ тӕрсис, ӕмӕ мын не рбацӕуис дӕ цот цотимӕ ӕмӕ хъеллаугӕнӕнтыл кӕниккат, хъазиккат. Хъазиккой сывӕллӕттӕ кӕсынц сӕм мӕхӕдӕгмӕ. Ома адӕмы уый нӕ тӕрсын кӕны? Нӕ тӕрсын кӕны. Уӕд ма иу ахӕм фарста нӕ парчы Ерманах цы парчы кой кӕнӕм, уый ӕмӕ спорткомплексы. Октябрьский ис стыр спорткомплекс, ӕмӕ адӕм хъаст кӕнынц, цы санитарон бынӕттӕ дзы ис, ома уазӕг дӕттӕ кӕй хонынц, нӕ, уым райдыдтой ӕхца ӕмбырд кӕнын, ӕмӕ уый адӕмы зӕрдӕмӕ тынг нӕ цӕуы. Хъаст кӕнынц уымӕй, хъуыддаг, дам, раздӕр куыд уыди, афтӕ раздахӕн ис ӕви нӕ, уымӕн та цы дзуапп ратдзынӕ? Уымӕн та ахӕм дзуапп ратдзӕн, фыццаг уыцы уазӕгдон кӕй хонынц, уымӕ бахизӕн нӕ уыди, чъизи уыди, Тынг чъизи уавӕр уыди, мӕсте сцалцӕг кодтой. Мӕ зен кусӕги мӕ уымӕн мызд фидын хъӕуы мӕ гыццыл ӕхцайы фӕрӕзтӕй фидынц мӕ зилгӕ кӕны мӕ кӕсгӕ кӕны. Мӕ афтӕ скодтой районы администрацийы уынаффӕйӕ. Ома уавӕрӕн фӕстӕмӕ раздахӕн нӕй, куыд у афтӕ? Уӕд та чъизи уыдзини фӕстӕмӕ. Уӕд та ничиуал кӕсдзини мӕ та фесӕфдзини, ӕхсӕвӕ бонӕй ӕм цӕуыс ме хсӕвст. Хорз, уӕд Руслан, ӕрдӕбон канализацийы кой куы кодтам, уӕд нӕ ацы темӕимӕ дӕр хӕстӕг у. Ер цы дӕттӕ дзы, цы хӕтӕлтӕ дзы сӕвӕрдтой, уыцы дӕттӕ ныр кӕдӕм цӕудзысты? Мах сӕ баиу кӕнӕм линитӕм Октябры хъӕуы. Мӕсти Октябры хъӕуы цӕуынц Дзӕуӕджыхъӕуы хӕтӕлтӕм, иу кӕнынц, мӕ уырдӕм цӕуынц. Уый хорз хъуыддаг у, уымӕн ӕмӕ рагӕй тыхсынц. Уый ӕрцал азы фӕстӕ ӕхгӕд уыдзӕни, ӕрцӕудзӕн уыцы фарста, Октябрьский канализацитӕ конд ӕрцыдысты, зӕгъгӕ. Ну, цал азы? Ну, дыууӕ азмӕ уыдзӕни конд. Нал дзы хъӕудзӕни канализаци кӕнын. Ноджы ма уӕ къухы хорзӕй цы бафтыди, йе афтӕ дӕхицӕй афтӕ куыд зӕгъай, ксма ӕз мӕхицӕй дӕн сӕрыстыр уый тыххӕй, ӕмӕ Уый адӕммӕ фӕрсын хъӕуы, мӕхӕдӕг куыд зӕгъон. Уӕд та ма цавӕр пълантӕ ӕвӕрут уӕ размӕ? Мӕнӕ нӕм сход уыди отчет за ӕфтӕсӕмазӕн отчет кодтон. Мӕ куысты тыххӕй цы бакуыстон. Уый ӕрӕджы уыди? Уый уыди азы райдайӕны. Мӕ адӕм истой тынгет тох кодтой светофоры тыххӕй. Октябрьхъӕу. Мемӕ хъусыны ныхӕстӕм, что кӕндзыстӕм районы хицауадтӕ уындзыстӕм, районы хъусӕй дӕр, нӕхи хъусӕй дӕр ӕмӕ стыр бузныг зӕгъӕн, мӕнӕ комитеты сӕргълӕууӕгӕн Солиты Тъарелӕн, ай нын тынг баххуыс кодта. Мӕнӕ световой сфӕрдта, адӕм тынг цин кӕнынц, кувынц ын. Мӕн стыр бузныг зӕгъӕм, Бирӕ еттӕ дзы уыди, машинӕтӕ кӕрӕдзи цавтой, даже мӕлгӕ дӕр дзы акодта, ахӕм лимӕн фӕндӕгты сӕргълӕууӕг Цъӕрыл тынг баххуыс кодта йӕ сӕрыл бирӕ. Ма раздӕр никуы уыди светофор? Иу нӕм фӕлӕ ам никуы уыди. Ай уыди Садовий уынгмӕ, Маяковский перекресток мӕм никуы уыди. Стыр уынг у, на? Стыр уынг. Ер Октябрьский дыууӕ светофоры. Дыууӕ светофоры Октябрьский. Хорз, Руслан, Ныртӕккӕ бакӕсдзыстӕм мах нӕ видеоӕрмӕгмӕ, бацӕттӕ кодтой нӕ уацхӕсджытӕ. Уыдон дзурӕг уыдзысты Октябрьскӕйы зӕхкусджытӕ куыд цӕрынц, цӕмӕй цӕрынц ӕмӕ куыд кусынц, уый тыххӕй. Табуафси кӕсӕм экранмӕ. Раздӕр бирӕ зӕххыты хицӕуттӕ ӕлдӕрттӕ уыдысты, фӕлӕ рӕстӕг аивта ӕмӕ ныртӕккӕ зӕхх райсыны фадат ис хуымӕтӕг адӕмӕн дӕр. Пухаты Вячеславмӕ ис 500 гектары. Ныссагъта дзы нартхор ӕмӕ картоф. Зӕххы куыст кӕнын райдыдта 8 азы размӕ. Паддзахадон куыстыты йын фӕллой кӕныны фадат нӕ фӕци ӕмӕ йе ргом хъӕууон хӕдзарадмӕ аздӕхта. Техникӕ нӕхимӕ дӕр ис, фӕлӕ нын уыйбӕрц не ххӕссы. Мӕ хъӕууон хӕдзарадмӕ нӕ уынаффӕтӕ бахастам ӕмӕ нын загътой, кӕй нӕм фӕкӕсдзысты, уый тыххӕй. Фидӕнмӕ нӕ фӕнды нӕ гӕххӕттӕ раттын грантмӕ, цӕмӕй нӕ дусгӕ фос фӕфылдӕр кӕнӕм, уый тыххӕй. Мӕнӕн уый тыххӕй дӕр загътой, кӕй нӕм фӕкӕсдзысты нӕ хъӕууон хӕдзарад. уый. Хъӕууон хӕдзарады кусджытӕ сӕ хъус дарынц, хъӕуы цыдӕриддӕр цӕуы, уымӕ. Ныртӕккӕ районы архайынц, цӕмӕй дзы дарой фылдӕр хъуццытӕ. Афтӕмӕй дзы парахатӕй уыдзысты ӕхсыр, цыхт ӕмӕ ӕндӕр хъӕууонхӕдзарадон продукттӕ. Абон нӕ пригородный районы ис дыууӕ мин мӕрдӕг стыр фос, уыдон сты сельхозкооперативтӕ. Уыдонӕй 1100 сты дусгӕ фос. Фӕлӕ нӕм афтид бынӕттӕ та ис 5000. Ӕмӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй сӕ сбӕрӕг кӕнӕм ӕмӕ сын баххуыс кӕнӕм, басӕттӕ сӕ кӕнӕм сӕ гӕххӕттӕ фермертӕн. федералон программӕмӕ «Поддержка начинающего фермера и семейных ферм». Ноджыдӕр республикӕйы сӕвджын лизинговый компани ӕмӕ сӕ гӕххӕтт радтой абоны бонмӕ фермертӕ Минсарӕн. Пухаты Вячеславӕн дӕр ныфс бавӕрдтой, ацы аз лизинджы бындурыл техникӕ кӕй райсдзӕн, уымӕй. Ныр та уал зӕхкусӕг йӕхи цӕттӕ кӕны тыллӕг ӕмбырд кӕнынмӕ. Цалдӕр къуыри фӕстӕ райдайдзӕн йӕ картоф ӕфснайын. Нартхор та кӕрдын райдайдзысты октябры. Ӕппӕт уыцы куыстытӕ дӕр баст уыдзысты боныхъӕдимӕ. Уый йӕхи куыд ӕвдиса, куыст дӕр афтӕ цӕудзӕн. Погодӕтӕ куыд уый, уымӕ гӕсгӕ у. Погодӕтӕ хорз куы вӕййы, уӕд нӕ бон у мӕ ӕртӕ къуыримӕ дӕр нӕ быдыртӕ иууылдӕр байтауӕн. Дӕр погодӕтӕ куы нӕ уӕд мӕйгӕйттӕ дӕр баззайы. Нӕтыдӕй мӕйгӕйттӕй дӕр баззайы даже. Вячеслав йӕ зӕрдӕ дары паддзахады ӕххуысыл ӕмӕ йӕ фӕнды йӕ хӕдзарад фӕуӕрӕхдӕр кӕнын. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй уӕд нартхор ӕмӕ картофӕй йӕ бон бафсадӕн уыдзӕн дыууӕ районӕй фылдӕр. Сауаты Дзерассӕ, Дзуццаты Зӕлинӕ, Дзитиккаты Сергей, Ирыстон ТВ. Ахӕм ӕрмӕг Руслан федта мах ныртӕккӕ зӕхкусджытӕ, Октябрьский зӕхкусджытӕ иуы, зӕгъ-ма, нӕуый дзы цал адӕймаджы ис зӕххы куыст чи кӕны, ахӕмтӕ? Иу дӕс 15 адӕймаги онг. Уым ма ис Хугаты Феликс, Хугаты Феликс, Челехсаты Валерик. О, се ппӕт нӕ нымайдзыстӕм, уӕд хъӕуы цӕрджытӕ куыд цӕрынц, цӕмӕй цӕрынц ӕмӕ цы амӕлттӕ кӕнынц, уый тыххӕй аныхас кӕндзыстӕм рекламӕйы фӕстӕ, фембӕлдзыстӕм цалдӕр минут фӕстӕ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, сымах кӕсут программӕмӕ комӕй-коммӕ. Мӕ бон нӕ камерӕты цӕстытӕ сарӕзтам Октябрьскийы хъӕумӕ. Не студийы уазӕг та у Октябрьскийы администрацийы сӕргълӕууӕг Руслан Уалыты. Руслан, ӕрдӕбоны ныхас баурӕдтам ууыл, хъӕуы адӕм куыд цӕрынц, цӕмӕй цӕрынц, ӕрдӕбон федтам фермерты, загътай, 10-15 адӕймаджы бӕрц сты, фӕлӕ дзырдӕн зӕгъӕм, зӕххы куыст чи нӕ кӕны, иннӕтӕ та куыд цӕрынц, цӕмӕй цӕрынц? Ну, зӕххы куыст чи нӕ кӕны, уыдон та, чи йӕхи хъуыддаг, йӕхи зӕхх байтауы садагородын и, мӕ уымӕй пайда кӕны. Кӕмӕн магазин, магазин Дукани. Дукани, йӕхицӕн дукани скодта. Чи коммуналон хъеды кусы, коммунальный хӕдзарады кусы, чи горӕты кусы. Ер дӕ бон куыд зӕгъын уайд, рӕстӕмбис нымадӕй Октябрьскийы хъӕуккӕгтӕ сӕ царды уавӕр рӕстӕмбисӕй уӕлдӕр у ӕви хуыздӕр, ӕви рӕстӕмбис нымадӕй ӕвзӕрдӕр? Нӕ хъӕуы цӕрджытӕн у рӕстӕмбисӕй хуыздӕр хъуаг сты адӕм. Дзӕбӕх адӕм сӕ Октябрьский хъӕуы, дзӕбӕх адӕм, фӕлӕ сӕ бон мӕм абони онг ис 211 хӕдзары газӕй кӕрӕй кодтой, газ кӕмӕн нӕ цӕуы, ахӕм адӕм. Сӕ бон сӕ фидын нӕу. Ма адӕм алы хатт фӕзӕн барынц, мӕ сходты дӕр ӕй кой кӕнынц, газ фӕкъаддӕр кӕнут, рухс фӕкъаддӕр кӕнут. Ома аргъ? О, фӕкъаддӕр кӕнут. Мӕ сӕ бон фидын нӕу. Зымӕджы куыд кӕнынц, уый нӕ зонын, фӕлӕ газы хицауадимӕ ныхас кодтам. Бо совещание уыди. Мӕн здӕхтӕ бацамыдтой, что сӕ тыххӕй зымӕджы уазал сывӕллӕттӕ уазал ма суой мӕ гыцъылгай фидой, сӕ хӕстӕ гыцъылгай фидой мӕ сын мах дӕр ӕххуыс кӕнынц нӕ мистӕмӕйты мӕ кӕд исты хуызты сӕ бафидиккой сӕ хӕстӕ. Ма хӕстӕ цас цастӕ сты? 22 000 дӕзи, 10 000 дӕзи, 10 000 дӕзи. Дӕсмӕ 20 000 дӕзи хӕссын ахӕмтӕ. Мӕ сӕ бон фидын нӕ уымӕн. Уыцы уавӕры йӕ куыд рахизӕн, йе сымах зӕгъут баххуыс сын кӕндзыстӕм ӕмӕ сӕм куыд цас хцайы фӕкӕсдзыстут? Ну, ӕххуыс куыд бацамондзыстӕм сын мӕ сӕ гыцъыл, цы сын ӕмбӕлы фидын, ӕмӕ гыцъыл фылдӕр куы фидой, Уӕд сын ӕй гыцъылгай фиддзысты аз азмӕ гыцъылгай фиддзысты. Сӕ тыххӕй сӕ бынтондӕр нӕ газӕй ма ныуадзой, уый тыххӕй. Ер хъӕуы цӕрджытӕ куы ныхас кодтам семӕ, уӕд афтӕ зӕгъынц, махмӕ дам ӕппӕтӕй фылдӕр фидынц, 26 сомы фидынц газӕн, зӕгъгӕ. Иннӕ хъӕутимӕ абаргӕйӕ уый у бирӕ, ӕмӕ адӕм уый тыххӕй тынг тыхстысты. Газы куыстуатмӕ нӕ бацыдысты, сӕ хъаст нӕ бахастой, цӕмӕй сын куыддӕр сӕ Хъаст кӕнынц, фӕлӕ сӕм ничи хъусы, чи сын хъусӕг сӕм нӕй. Уыдон сӕхи куыст кӕнынц, ӕхцайы куыст. Йе фӕсивӕдты, мӕнӕ хатыр бакӕнут, фӕсивӕдты иуылдӕр фӕвӕййынц уӕлдӕр ахуыртӕ, хца сын фӕфидынц, фӕвӕййынц, иуылдӕр институттӕ фӕвӕййынц, мӕ стӕй бацӕуӕм дуканигӕсыл кусы 10 000-ыл. Куысты бынӕттӕ нӕй. Адӕм ӕмӕ тынг тыхсынц. Мӕнӕй та домӕ гӕсгӕ Октябрьскийы цавӕр гӕнӕнтӕ и, цӕмӕй дзы куысты бынӕттӕ фӕфылдӕр уа? Зӕхкусджытӕ уый у, уый дӕр Октябрьский, зӕххытӕ Октябрьский не сты, фӕлӕ иннӕ хъӕуты, нӕ? Ну, зӕххытӕ иннӕ хъӕуты сты. Ну, исты заводтӕ нӕм консервный завод уый нал кусы, мебельный фабрик уый нал кусы, ницуал нӕм кусы, спецхоз нӕм уый нал кусы. Мӕ уыдон исты хуызты куы сцалцӕг кӕниккой, ӕмӕ исты куысты бынӕттӕ кой, уӕд адӕм цӕриккой, ӕддӕмӕ нӕ цӕуиккой, фӕсарӕнтӕм. Нӕ фӕсивӕд ӕддӕмӕ цӕуынц, мӕ зам ничи лӕууы куыст нӕймӕ. Ӕххуысхъуаг бинонтӕ та уым бирӕ и, нӕ уый? Ис нӕм ӕххуысхъуаг бинонтӕ нӕ бирӕ. Ма сын, зӕгъӕм, хъӕуы администраци истӕмӕй ӕххуыс кӕны? Кӕмдӕр материалон ӕххуыстӕ раттынц хъӕуы? Алаз дӕр сын баххуыс кӕнын йедтӕн рынчынтӕм ма Йӕ къух кӕмӕн намоны, Йӕ къух кӕмӕн намоны, уыдонӕн алаз дӕр баххуыс кӕнын 500 000. 500 000 сын баххуыс кӕнын. Кӕмӕн 10 000, кӕмӕ 15, кӕмӕ 5, чи куыд мӕгуыздӕр, афтӕ цы фылдӕр бафидын. Ма дӕм сӕхӕдӕг ӕрбацӕуынц сӕ курдиатимӕ баххуыс кӕ, зӕгъгӕ, ӕви сӕ дӕхӕдӕг зоныс? Сӕхӕдӕг дӕр бацӕуынц, мӕхӕдӕг дӕр кӕй фенын, уымӕн дӕр фӕзӕгъын, зӕгъ, тыхсын байдайдзӕн, ӕз мӕн фӕндаггаг уӕддӕр баххуыс кӕндзӕн ӕмӕ бацӕуын байдайынц, сын ӕххуыс кӕнын. Ма сын ноджы районы администраци дӕр, районы хицауад дӕр сын баххуыс кӕнынц, сын арвиты сӕ дӕлӕмӕ, базвонить сӕм кӕнын районы хицауадмӕ, фӕкӕсинаг у, мӕ фӕкӕсын байдайынц, сӕ цӕрӕнбон бирӕ уыдон дӕр. На телевизормӕ кӕсджытӕй курӕг дӕн, ӕмӕ зӕрдыл лӕууын кӕнын, кусынӕм комкоммӕ бастдзинады телефон уӕ бон у ӕрбадзурын студимӕ ӕмӕ дзырдӕн зӕгъӕм, кӕмдӕр цавӕрдӕр ныхӕстимӕ разы не стут кӕнӕ та разы стут, уӕд фехъусын кӕнут уӕ хъуыды. Диссаг ма уый, Руслан, ма Ермах куы ныхас кодтам адӕмимӕ, цӕрджытимӕ, уӕд бирӕты дзурын нӕ фӕндыди, не ууӕндынц, раныхас кӕндзыстӕм ӕмӕ дзы спайда и, зӕгъгӕ. Куыд дӕм кӕсы, уыдон цӕмӕ афтӕ у уавӕр? Хицауадыл не ууӕндынц ӕви сын баххуыс кӕндзысты, уый сӕ нӕ фӕуырны? Хъуыддаг сӕ мидӕг и цымӕ? Хицауад та йын куы зӕгъы, фӕлӕ рӕсугъд ныхӕстӕ фӕкӕнынц, фӕлӕ сӕ иу хатт не скӕнын байдайынц, мӕ уже нал ууӕндынц. Мӕнӕ хъӕлӕс куы фӕдӕттынц, уӕд сӕ тыххӕй фӕкӕнӕм. Ма искуы дӕ уынаффӕ рауади, мӕ ды ныхас радтай, фӕлӕ йӕ нӕ сӕххӕст кодтай? Ну, вӕййын байдайы, ӕз дӕр нӕхъӕндзинад нӕ дӕн, вӕййын байдайы, фӕлӕ сӕ фылдӕр хатт сыххӕст кӕнын байдайы. Мӕ куы нӕ сыххӕст кӕнон, та сӕ хатыр ракурын байдайын, нӕ мӕ рауади фидӕмӕ нӕ хъус кӕндзӕн афтӕ. Ма дын арӕхдӕр цӕй тыххӕй нӕ рауайынц? Хцайы фӕрӕзты тыххӕй. Хца не сфаг вӕййы бюджеты хца, мӕ уый тыххӕй афтӕ. Ма районмӕ бацӕуын нӕ вӕййы, цӕмӕй фӕкӕсой, цӕмӕйдӕр ер цавӕрдӕр хъуыддӕгтӕн Ну, районмӕ ныххуыс кӕнынӕй, фӕлӕ йын иннӕ хъӕутӕ сты дотационныйтӕ. Стадӕн ӕз кусын мӕхи хцайӕ, мӕхи бюджет цы кусын. Районы хцайӕ нӕ кусынц. Скусын уыдон мӕхи хцайӕн, мӕхӕдӕг мӕнӕ стӕстыбыл кӕнӕ паддзахадонмӕ хи куыстуаты налогтӕ явдонӕй, зӕххы налогтӕ явдонӕй кусынц. Хорз, рахиздзыстӕм уӕд мах ныр иннӕ темӕмӕ. Ныртӕккӕ фендзыстӕм Октябрьскӕйы культурӕйы цардмӕ се ргом куыд здахынц, уый. Табаси кӕсӕм экранмӕ. Хӕрзӕрӕджы дӕр ма ацы галуанмӕ ӕнӕзӕрдӕрыстӕй бакӕсӕн нӕ уыди. Ныр дзы куыст йӕ тӕмӕны бацыди. Цалцӕджы фӕстӕ цӕхӕртӕ скалдта. Райдзаст агъуыстытӕ, цымыдисаг зайӕгойтӕ ӕмӕ къултыл кады гӕххӕттытӕ алы уӕладзыджы дӕр. Октябрьскӕйы культурӕйы галуан у горӕтгӕрон районы фидауц. Ардӕм адӕм фӕцӕуынц ног зонындзинӕдтӕ райсынмӕ. Сабитӕ цӕуынц алыхуызон къордтӕм. Хиирхӕфсӕн мадзӕлттӕ дзы ис хистӕр кары адӕмӕн дӕр. Нӕ галуанмӕ ӕрбацӕуынц бирӕ адӕм канд Октябрьскӕйӕ нӕ, фӕлӕ ма сыхаг хъӕуты цӕрджытӕ дӕр. Ис нӕм бирӕ къордтӕ, райдай кафджытӕй ӕмӕ театралон къордтӕй ӕмӕ ӕрмдӕснытӕй фӕуы. Алы бӕрӕгбонмӕ дӕр бацӕттӕ кӕнӕм равдыстытӕ, саразӕм ерыстӕ. Районы хицауад нӕм йӕ цӕст хорз дары ӕмӕ ныл ауды. Уӕлгӕсты Тамарӕ дӕр йӕ дзаумӕттӕ фӕстӕмӕ райдыдта йӕ кабинеты ӕвӕрын. Цалынмӕ дзы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ уыдысты, уӕдмӕ сӕ сӕхимӕ дардта. Ныр сӕ фӕстӕмӕ ӕрхаста. Ацы кабинет хоны йӕ гыццыл хӕдзар, уымӕн ӕмӕ йӕ фылдӕр рӕстӕг куысты арвиты. Алы майрӕмбоны дӕр дӕлӕ ӕдде уынджы скӕнӕм хъазт. Мӕнӕ-иу куыд уыдис ирон ӕгъдау, ирон уынгты кӕддӕр, афтӕ цӕмӕй раздахӕм уыцы хъуыддаг дӕр. Цӕмӕй адӕм ирон культурӕ ӕмӕ ӕвзаг ма рох кӕной, уый тыххӕй галуаны кусджытӕ аразынц алыхуызон мадзӕлттӕ. Алы аз дӕр дзы фӕсивӕды хсӕн ерыстӕ саразынц ӕгъдӕуттӕ зонынӕй, ирон хӕринӕгтӕ кӕнынӕй ӕмӕ ӕндӕр фӕлварӕнтӕй. Тынг зӕрдиагӕй цӕуынц. Стӕй сын мӕнӕ сӕ здахын афтӕ, цӕмӕй къухы ми кӕнын дӕр фӕуой. Уымӕн мадӕлтӕ нал кӕнынц сӕхӕдӕг дӕр уыцы куыстытӕ. Галуаны кусджытӕ хъуыды кӕнынц адӕмы удӕнцойыл ӕмӕ агурынц куысты ног фӕрӕзтӕ. Фӕнды сӕ цӕрджыты цард фӕрӕсугъддӕр кӕнын. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕхӕдӕг дӕр ахуыр кӕнынц, архайынц сӕ мидхъуыддӕгтӕ рӕстӕрдӕм аразыныл. Сауаты Дзерассӕ, Дзуццаты Зӕлинӕ, Дедегкаты Сергей, Ирыстон, ТВ. Иудон сты Октябрьский культурӕйы хӕдзары хабӕрттӕ. Зӕгъ-ма, Руслан, уыцы къорды галуаны сгуыхтдзинӕдтӕ цавӕр сты? Ӕрдзы дӕ зӕрдыл ӕппӕт мын чи рбалӕууыди культурӕйы хӕдзары сгуыхтдзинӕдтӕй кӕцы къорды? Мӕнӕ иуылдӕр ам сты, мӕнӕ Хадизӕ райдай, Хадизӕ, мӕнӕ Кусова, зарӕггӕнӕг Плиты Нурдар, уыдон тынг дзӕбӕх коллектив зи, дзӕбӕх сты. Ансамбль мӕнӕ Хосоева, мӕнӕ кафджыты къорд чет кӕнуй, этот ӕвдон тынг дзӕбӕх едысты, еттӕзи за граница фӕсарӕнтӕм дӕр фӕсӕмбӕлдӕнц. Кӕддӕр сын мӕхӕдӕг дӕр Хцай ӕххуыс кӕны, Хцай фӕрӕзтӕй фӕцӕуынц. Мӕ дзы дзӕбӕх адӕм ис, дзӕбӕх коллективтӕ дзы змӕлы, кафджытӕ, зарджытӕ. Сывӕллӕттӕ дӕр дзы уыд. Цӕуы ныртӕккӕ цы нӕ федтам, уымӕн ма фӕлладуадзӕн бонты Бирӕ сывӕллӕттӕ цӕуы. Иугӕр сывӕллӕттыл дӕр ныхас кӕнын райдыдтам нӕ, уӕд куыд зонӕм, афтӕмӕй раиртӕстам ӕй нӕ Октябрьский рӕвдауӕндӕттӕм кӕмдӕр цавӕрдӕр хъуыддӕгтӕй фӕкӕсын хъӕуы. Цы сты уыцы лыггӕнинаг фарстатӕ? Йе мӕнӕ коммуналон хӕдзарады сӕргълӕууӕгимӕ Гугкаты Димитримӕ цы ныххуыс кӕнӕм, ӕхгӕнинаг у. Мӕ хъуамӕ фыццаг сентябры мӕ хъуамӕ бацархайӕм иуырдыгӕй ӕдзӕллаг у ӕхгӕд, мӕ хъуамӕ сыхгӕнӕм. Уый кӕцы рӕвдауӕндон? Фынддӕсӕм. Фынддӕсӕм рӕвдауӕндон у. Ну, Октябрьскийы ис цалдӕр рӕвдауӕндоны. Ӕртӕ рӕвдауӕндон зи, мӕ ай фӕкӕсинаг у. Иннӕтӕ хорз уавӕры сты. Иннӕтӕ ницы. Нӕма афтӕ нӕ зӕгъыс, рых кӕнын ӕй хъӕуы. Йӕ царын рых кӕнын хъӕуы висы? Йӕ алфӕмбылай. Бырудзы сӕвӕрын хъӕуы? Бырудзы сӕвӕрын хъӕуы. Хорз. Фыццӕгӕм сентябрьмӕ уыцы куыстытӕ цӕттӕ уыдзысты? Хуыцауы фӕнды, хъуамӕ цӕттӕ уой. Бакӕсдзыстӕм уӕд ныр та нӕ иннӕ видеоӕрмӕгмӕ, уый та баст у спортимӕ. Табуафси кӕсӕм. Сӕрд йӕ бартӕ фӕззӕгӕн дӕттынмӕ ӕрцӕттӕ кодта. Уый нысан кӕны, сӕ сывӕллӕттӕн сӕ фӕлладуадзӕн рӕстӕг кӕронмӕ кӕй ӕрхӕццӕ кӕны, уый. Харебаты Давид ӕнӕхъӕн сӕрд ӕнхъӕлмӕ касти, йе спортивон уӕлӕдарӕс та йӕхиуыл кӕд акӕндзӕн, ӕмӕ футболон фӕзы йӕ дзабыры фындзӕй пурти кӕд скъуырдзӕн, уымӕ. Тынг уарзы футболӕй хъазын. Хъӕуккаг лӕппуйӕн ма ӕндӕр куыстытӕ кӕнинаг дӕр ис, уый дзы айрох вӕййы. Фыццаг ссыдтӕн футбол бӕргӕ ма, фӕлӕ футбол мӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр фӕцыдис бурти, буртийӕ фӕхъазынмӕ, буртийӕ мӕ фӕфӕнды хъазынмӕ. Мӕм нӕ вӕййы рӕстӕг тренировкӕтӕй, стӕй уроктӕ нал успею саразын. Нӕн наоборот афтӕ дзурынц, футбол, дам, ныууадз ахуырӕй. Ахуыр мын афтӕ дзуры, дӕ тренермӕ, дам, дӕ фӕдзурдзысты ӕмӕ, дам, ныууадз ӕй. Фӕлӕ Давид архайдзӕн спорт ма ныууадзыныл. Уымӕй уӕлдай ма лӕппуйы зӕрдӕмӕ цӕуы, сӕ тренер семӕ куыд кусы, уый. Куыдзиаты Давид йӕ уды хъарм ӕмӕ йӕ зонындзинӕдтӕ не вгъау кӕны йӕ хъомылгӕнинӕгтӕн. Ӕмбары йӕ, сывӕллон хъазӕн фӕзмӕ куы рацӕуы, уӕд дзы йӕхи куыд ӕнкъардзӕн ӕмӕ дзы цы ӕнтыстытӕ ӕвдисдзӕн, уый аразгӕ у ахуыргӕнӕгӕй дӕр. Йӕ размӕ цы хъомыладон хӕстӕ ӕвӕры, уыдон ӕм ныййарджыты хӕстӕй бирӕ къаддӕр нӕ кӕсынц. Кӕд дӕм сывӕллон ӕрбацыди дӕумӕ, дӕ къухы бафтыди, уӕд ӕй хъуамӕ сахуыр кӕнай. Кӕд футболӕй хъазӕг дӕр дзы нӕ рауайа, уӕддӕр дзы адӕймаг хъуамӕ рауайа. Ӕмӕ гӕсгӕ гыццылӕн хъуамӕ Ӕуцы ӕгъдаудзинадӕй йӕ сахуыр кӕнай, цӕмӕй куы схъомыл уа, куы сыстыр уа, уӕддӕм фӕстӕмӕ кӕсгӕ ма кӕна, фӕлӕ дын адджын салам дӕр дӕтта, стӕй адӕмӕй дӕр, адӕмӕн дӕр пайда кӕна ӕмӕ, куыд фӕзӕгъынц, афтӕ хорз лӕг дӕр дзы рауайа. Давид тренерӕй кусы дыууын ӕртӕ азы. Бирӕ сывӕллӕттӕ сахуыр кодта футболӕй хъазын, стӕй царды къӕпхӕнтыл уӕлахизмӕ тырнын. Цыфӕнды хизындзинадӕй йын йӕ хъомылгӕнинӕгты фарстатӕ свӕййынц фыццаградон. Проблемӕтӕм куы кӕсӕм, сывӕллӕттӕм кусгӕ, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ хъуыддаг размӕ нӕ ацӕудзӕн. Куыдфӕнды дӕр проблемӕ уа, сывӕллонӕн хъуамӕ радтай, дӕ бон цас фылдӕр у, йе уа. Проблемӕ иу ӕвӕццӕгӕн нӕ поле хъӕуы. Мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ мӕнӕ дыууӕ азы хъуамӕ уыцы поле дӕр рхӕццӕ уа. Октябрьскийы футболы къорд архайы стай сывӕллонӕй фылдӕр. Уыдон зӕрдӕргъӕвдӕй цӕуынц алы тренировкӕмӕ дӕр ӕмӕ дзы бӕстонӕй бацархайынц. Диссаг нӕу, ӕндӕр куыстытӕм сӕ кӕй нал равдӕлы, уый. Кӕд кӕстӕр кары къордтӕм лыггӕнинаг фарстытӕ уыйбӕрц нӕй, уӕд хистӕр кары къорд Алания Октябрьская ис ӕндӕр уавӕры. Наши игроки, которые Нӕ республикӕйы фыццаг бынат бацахсыны ерысты чи фӕархайы, нӕ уыцы хъазджытӕн фӕхъӕуы кӕм ӕхцайӕ, кӕм та спортивон кусӕнгӕрзтӕй баххуыс кӕнын. Фӕндид нӕ, цӕмӕй нӕм хицауад сӕ хъус ӕрдарой, нӕ зӕрдӕ дарӕм, тагъд рӕстӕджы нын нӕ лыггӕнинаг фарстатыл кӕй бакусдзысты, ууыл. Республикӕйы футбол нӕй, зӕгъгӕ, чи фӕдзуры, уыдон, ӕвӕццӕгӕн, Октябрьскӕйы никуы уыдысты. Ам хъомыл кӕнынц фидӕны курдиатджын футболистты, ӕмӕ, чи зоны, цасдӕр рӕстӕджы фӕстӕ сӕ фӕндаг Октябрьскӕйы арӕнтӕй фӕуӕрӕхдӕр уыдзӕн ӕмӕ кусдзысты республикӕйы кад фӕфылдӕр кӕныныл. Саулаты Дзерассӕ, Дедегкаты Сергей, Идрисов Алексей, Ирыстон ТВ. Кысмӕ Руслан ӕрбакастыстӕм мын ацы ӕрмӕг мӕнӕн. Иууылдӕр баст у футболимӕ, стадионимӕ, фӕсивӕд сӕхи ирхӕфсынц цыма спортмӕ сты ӕмхиц. Ӕрмӕст кӕстӕртӕй дзы цӕуы 80 сывӕллоны, уый тынг хорз бӕрӕггӕнӕн у нӕ. Ома цавӕрдӕр къулбадӕг митӕм сывӕллӕтты нал февдӕлы, сӕхи спортыл сбӕттынц уыимӕ. Иннӕрдыгӕй лыггӕнинаг фарста у хистӕр кары къордмӕ. Ерын куыд загътой, афтӕмӕй дыууӕ азы дӕргъы нал хъазынц. Уымӕн ӕмӕ, зӕгъынц, раздӕр сӕм уыди спонсортӕ, фӕлӕ ныр уыцы фадат сын нал и. Ӕмӕ сӕм нӕдӕр пуртитӕ вӕййы, нӕдӕр ӕндӕр спортивон кусӕнгӕрзтӕ. Йе дзырдӕн зӕгъӕм, хъӕуы администрацийӕн уыдоны уавӕр сӕ бон фӕрогдӕр кӕнын кӕнӕ та сын цӕмӕйдӕр баххуыс кӕнын уӕ бон у? Сын ӕххуыс кӕны гыццыл цӕмӕйдӕр афтӕ йын фӕндагыл куы фӕцӕуынц хъазынмӕ, ам куы фӕхъазынц, исты сын куы вӕййы мӕнӕ пуртитӕ сӕ куы фӕхъӕуы, сын ӕхца самал кӕнын бюджетӕй, дӕсгай комитетты сӕ фӕкӕсын, формӕ сӕ фӕхъӕуын байдайы мӕнӕ сӕ дарӕс мӕнӕ ӕмӕ дӕр сын балхӕдтон, фарон сын балхӕдтон 12 минӕй. дзаумӕттӕ иу командӕ. Ер афтӕ зӕгъынц, нӕ, ӕмӕ нӕу ахӕм къордтӕ ӕмӕ командӕтӕ фӕцӕрынц спонсорты ӕххуысӕй. Октябрьский ахӕм адӕм нӕй, цӕмӕй сын баххуыс кӕной, ахӕм хъӕппӕрис кӕмӕ разына, ахӕм уавӕрмӕ цӕмӕ ӕрцыдысты? Гӕнӕн Нал ӕххуыс кӕнынц. Фыццаг ӕххуыс кодтой, фӕлӕ хицауад афтӕ куы сфӕлыд бюджеты сӕ тыххӕй, йе куы фӕцӕуынц, уӕд лӕгъстӕ фӕкӕнынц, куы иуӕн, куы иннӕмӕн, куы мӕнӕ магазинты фӕзилын байдайӕм, мах дӕр хатт мӕнӕ иу магазины хостовартӕ телетӕй Руслан куы не цӕрӕм, бирӕ уӕд мал хатт фӕкӕсын байдайы, афтӕ куы фӕцӕуынц, адӕм мӕхи бакъул кӕндзӕн, афтӕ фӕкӕсын хъӕуы, мӕхӕдӕг сын ххуыс кӕнын. Мӕ сын уый фӕкӕсын байдайы Руслан Теретӕ. Фӕлӕ бирӕтӕ ӕхца ми фӕлӕ не ххуыс кӕны, нӕ ламмӕ хъӕуы. Фӕлӕ хицауад сын афтӕ куы уаид, мӕнӕ йын, что бюджеты исмӕ сывӕллӕттӕ йын кӕмӕн футболӕй хъазы сывӕллон, фӕлӕ йӕ мад мӕ фыдӕн йӕ бон ӕхца дӕттын нӕу, кӕм фӕндаг, кӕм сбалхӕнын хъӕуы. Сӕрмагондӕй вӕййы спорты рӕзтӕн бюджеты хца ӕвӕрд. Вӕййы дзы, фӕлӕ фаг нӕ кӕны. Руслан, куыд мын зӕгъынц, афтӕмӕй нӕм ис телефонӕй ӕрбадзурӕг. Ныртӕккӕйы ныхасы бар ратдзыстӕм. Алло, дӕ изӕр хорз. Де зӕр хорз. Хъусӕм дӕм, табуафси. Мах стӕм Октябрьскийы хъӕуы цӕрджытӕ, Кучиты бинонтӕ. Мӕнӕ сӕрмагондӕй раарфӕ кӕнын фӕнды нӕ хъӕуы хицауӕн. У хъӕуы фидауц, тынг уӕздан адӕймаг. Йӕ афтид уӕздан ныхас дӕр у бирӕ адӕмы аргъ. Мӕн арфӕ кӕнӕм. Бирӕ азты ма нын дзӕбӕхӕй куыд куса, афтӕ. Йӕ цӕрӕнбон бирӕ, лӕгты дзуары уазӕг уӕд, ӕнӕниз, ӕнӕмаст, нӕ хъӕлдзӕгӕй фӕцӕрӕд йӕ бинонты фӕндиагмӕ, хорз адӕмы фӕндиаг. Бамбӕрстам, фарста дӕм ис? Нӕй, фарста алцыдӕр нӕм у дзӕбӕх, йӕ цӕрӕнбон бирӕ. Бузныг дӕуӕн дӕр, Кучиты бинонтӕн бузныг. Октябрьскийы цӕрджытӕй иу адӕймагмӕ. Кӕд иууылдӕр нӕ, уӕддӕр иуон кӕд йӕ зӕрдӕ райы, уӕд уый дӕр хорз у. Йӕ ном схуынди. Кучиты бинонтӕй загътой, фӕлӕ бирӕ сты Кучитӕ Октябрьскийы. Уымӕ Кучитӕ ӕвӕццӕгӕн разы сты Октябрьскийы хъӕуы сӕ цардӕй. Ер уыйадыл махӕн Руслан абон ныхас кӕронмӕ ӕрхӕццӕ рӕстӕг тынг фезгъоры, тынг тагъд. Дӕуӕн зӕгъӕм, бузныг кӕй нӕм суазӕг кодтай, уый тыххӕй исты хорз хабар ма куы рцӕуа Октябрьскийыл, уӕд табуафсийы ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм. Уӕвгӕ ӕрмӕст хорз хабар нӕ, фӕлӕ уӕ тыхстдзинӕдты тыххӕй дӕр, уӕ хорз хабӕртты тыххӕй дӕр ахсджиагӕй ӕмӕ алхатт дӕр цӕттӕйӕ дзурдзыстӕм. Нӕ телевизормӕ кӕсджыты зӕрдыл та ӕрлӕууын кӕндзынӕн, абон нӕм уазӕгуаты уыди Октябрьскӕйы администрацийы сӕргълӕууӕг Уалыты Руслан. Мах та фембӕлдзыстӕм рекламӕйы фӕстӕ. Мӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ, кӕсут сымах программӕмӕ комӕй-коммӕ. Мӕ бон дзурӕм горӕтгӕрон районы Октябрьскӕйыл. Октябрьскӕйы фӕсивӕды куы бафарстам, сӕ царды хорзырдӕм цы ивы, зӕгъгӕ, уӕд нын радзырдтой, бирӕ ӕвзӕр хъуыддӕгтӕй сӕхи кӕй хизынц ӕмӕ сӕ хӕдзӕртты фарн бахъахъхъӕныныл кӕй архайынц, уый у тынг хорз хъуыддаг. Октябрьскийы дӕр нӕ республикӕйы иннӕ хъӕутау риссаг сты куысты бынӕтты, фӕндӕгты, доны ӕмӕ ӕндӕр фарстатӕ. Фӕлӕ ӕрыгӕттӕй бирӕтӕ архайынц сӕ царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныныл. Кусынц национ хиӕмбарынады бахъахъхъӕныныл дӕр. Уыдонӕй иу у не студийы уазӕг Годжысаты Артур. Мӕ дӕттӕм ныхасы бар Артур, дӕ изӕр хорз. Изӕр хорз. Дзӕбӕх ут. Ермамоны дӕ зӕхх уыд фӕсивӕды минӕвар дӕ, Октябрьскийы фӕсивӕды минӕвар. Куыд цӕры фӕсивӕд, ӕрыгӕттӕ куыд цӕрынц, цӕмӕй цӕрынц, цӕмӕй тыхсынц, цӕуыл цин кӕнынц? Октябрьский фӕсивӕд афтӕ зӕгъджынӕн мӕ бирӕ рӕтты занимаются спортом. Афтӕ нӕ зӕгъӕм. Спорты къорды сты хицӕн хицӕн ма Октябрьский бирӕ ис ахӕм къордтӕ, например, футбол, хъазынч, спорткомплекс чи ис, уым уыцы спорткомплексы ис плавание, вольный борьба. То есть Октябрьский фӕсивӕд ӕвзӕр зинӕдты ӕрдӕм не сты, фӕлӕ сты наоборот ӕгъдӕуттӕ, уӕздандзинӕдты ӕмӕ ӕфсармдзинӕдты ӕрдӕм. Ерзы-иу дӕр ӕвзӕрдзинӕдты мхиц Ну, кӕжурӕнаг у, ахӕмтӕ дӕр ис, фӕлӕ сӕ фылдӕр часть уӕддӕр куыддӕр ӕгъдауӕрдӕм сты. Мадам, куыд кӕсы, йӕ афтӕ зӕгъыс, нӕ мӕ хорзырдӕм ивын райдыдтой, нӕ? Уый цӕй фӕрцы? Уый мӕнӕ администраци, Октябрьская администраци кусы, тынг кусы молодежыл, тынг именно дӕр. Алчидӕр цӕнис молодежӕн, фӕлӕ мӕ ссӕуынч, мӕ сӕхи ӕвдисынч. Кӕд уӕд бӕлвырддӕр цы кусы администраци, цӕмӕй фӕсивӕды уавӕр фӕхуыздӕр уа? Разный конкурстӕ сын аразы, разный соревнованийтӕ, вӕйнбойдӕ, адӕдын районы турниртӕ, ада республикон турниртӕ, ахӕм занятитӕ. Уыцы администрацийы кусӕг ды дӕхӕдӕг нӕ дӕ? Нӕ дӕн, нӕ дӕн. Ага, нӕма. Нӕма. Фӕлӕ уыдзынӕ. Фӕлӕ хъавын. А, уый тыххӕй цӕппӕлыс? Нӕ, цӕмӕ ӕппӕлгӕ нӕ кӕнын, ӕз дзурын куыд ис, ӕви ӕви. Фӕстаг хатт цавӕр мадзал сарӕзтой? Фӕстаг хатт уыдис между пригородный районы мидӕг уыдис турнир, футболон турнир между селами, поселками. Хъӕуты хсӕн. Хъӕуты хсӕн. Ӕмӕ дзы ер горӕтгӕрон районы хъӕуты хсӕн нӕ? Ер ӕппӕт хъӕуты дӕр архайдтой уыцы ерысты? Нӕ, ӕрмӕстдӕр пригородный район. Уымӕй бабарстам, фӕлӕ горӕтгӕрон ӕппӕт хъӕутӕ дӕр. Ага. Ӕмӕ спортӕн йӕ тых цӕй мидӕг и дӕумӕ гӕсгӕ фӕсивӕды хсӕн? Цӕмӕй молодежь, фӕсивӕд сӕхи зӕрдӕ ма сойой, фӕлӕ наоборот уой занятый спортом. На уый та, Артур, куыд дӕм кӕсы, ӕрмӕст Октябрьскӕйы нӕ, фӕлӕ дзырдӕн зӕгъӕм, горӕтгӕрон районы нӕ цавӕр гӕнӕнтӕ цӕмӕй фӕсивӕд цавӕрдӕр куыстыл хӕст уой, цӕмӕй уынгты дзӕгъӕл рацу-бацу ма кӕной, фӕлӕ кӕмдӕр сӕхицӕн капекк дӕр кусой, ма ма пайда дӕр хӕссой ӕхсӕнадӕн. Цавӕр гӕнӕнтӕ йын и, цавӕр фӕрӕзтӕ? Честно говоря, не знаю, фӕлӕ знаешь, от мына ерын ошоз за зонын ошоз горӕты администраци кусын чофтама сӕмӕ сывӕллӕттӕ фӕсивӕд летний периоды кусгӕ кӕной, то есть сӕмӕй ну сӕ рӕстӕг дзӕгъӕл ма халой, фӕлӕ кусгӕ кӕной, то есть чидӕртӕ зоной, чидӕртӕ базоной. Сӕхицӕн. Ма сидӕр къопик дӕр бакусуй. Сӕхи босӕттӕ кӕнуй скъола рӕстӕгмӕ. Ну, уый ды зӕгъыс, кӕмдӕр цыдӕр бафснайынц, ахорынтӕй сахорынц, афтӕ дарддӕр. Мысӕгӕй дӕр капеччытӕ вӕййынц. Ну, капеччытӕ у, фӕлӕ, как говорится, нымӕ хъӕуы бойдойын гыццылӕй. Астӕй то уже уыдзӕнис. Раст, скъоладзау йӕхӕдӕг йӕхицӕн куы бакусы уыцы цалдӕр сомы дӕр, мин сомы дӕр, уӕд нӕ уӕддӕр уӕддӕр си кӕнын бойдӕ, уӕддӕр. Артур, зӕгъ-ма, раздӕр-иу хъӕууон хӕдзарад нырма тыхджын куы уыди, уӕд скъоладзаутӕ цыдысты быдыртӕм ӕмӕ куыстой, ӕмӕ-иу сӕхицӕн дӕр цыдӕр ӕхца бакуыстой. Стӕй ма-иу фӕстӕ уыцы скъоладзаутӕ зымӕгон ацыдысты ӕндӕр горӕтмӕ экскурситӕ. Ныр ныртӕккӕ уыцы практикӕ нал и. О, фӕлӕ ныр та районы скъоладзаутӕ быдырты фӕархайынц. Ӕрдзырдӕм зӕгъӕм, фермертӕ сӕм куы фӕдзурой, мӕнӕ картоф ӕмбырд кӕнинаги. Ис ахӕмтӕ дӕр, кӕдон осӕвдисты мӕ, кӕдон бохос кӕндисты, кӕдон фӕкастысты, мӕ уыдон чи фӕкастысты, кӕмӕ фӕкастысты, уыдон та зӕгъджысты мӕ цӕротчысты сӕртымыл кодтой, усӕрдги хай. Сӕ хӕзармӕ. Ис ахӕмтӕ дӕр. Фӕлӕ, знаешь, ахӕмтӕ гӕцӕлис. Нал ис ахӕмтӕ. Раздӕр куыд ис, ерын афтӕ нал. Моисеймӕ баст у. Сӕ сӕрмӕ нӕ хӕссынц? Мӕмӕ гӕсгӕ, сӕ сӕрмӕ нӕ хӕссынц ма ерын рӕстӕг, ӕндӕр рӕстӕг у. Цавӕр? Ма куыддӕр стӕрхуызон. Ерын алчидӕр, алчидӕр, алчидӕр зоны, кӕм ис, ис мӕ куыд ис. Вот, мӕ уымӕ гӕсгӕ. Например, возьмем тот же интернет. Уыцы интернет адӕмы тынг сафы. Ма кӕд алцыдӕр зонынц фӕсивӕд, кӕм и, цы и, уӕд гуыстӕй цӕмӕ бадынц? Зивӕг. Ома, дӕумӕ гӕсгӕ, фӕсивӕд гуысты сты, зивӕг кӕй кӕнынц, уый тыххӕй? Нӕ уый та куысты бынӕттӕ фаг и? Октябрьский? Именно пригородный районы. Дзырдӕн зӕгъӕм, Октябрьский дӕр, республикӕйы. Можно ссорын. Фӕлӕ афтӕ когураг ӕд можно ссорын. Ага, уый уымӕ дӕ хъуыды, нӕ? Ер ды дӕхӕдӕг бакуыстай проектыл фарон уыдтӕ фӕсивӕдон форум Машукы, нӕ, Радин? Цавӕр проект у, йой тыххӕй ма нын радзур, йӕ мидис сӕ мидӕг и? Афтӕ нӕ зӕгъджынӕн, мах кусӕм, мӕ бинонтӕм ӕз кусӕм националон сувениртӕ аразӕм. То есть националон атрибутика, националон одежда, дзаумӕттӕ и так далее. Ӕз уыдтӕн Машукы с этим проектом, ну, ас проектимӕ уыдтӕн. Фӕлӕ мӕхи взӕр босӕттӕ кодтон, мӕ джы нӕ рамбылдтон грант. Фӕлӕ афтӕ зӕгъджынӕн фӕсивӕдӕн, нынешний фӕсивӕдӕн, кӕд фӕнды искӕй сӕ къахсӕвтӕ, фыццаг къахсӕвтӕ саразой, уӕд асад форуммӕ, Машукмӕ, мӕ сын стыр знойнтӕ уырдыгӕй райсдзысты. Мӕ сӕ бон ма ноджы рамбулын грант дӕр у. Кӕд уым баххуыс кӕндзысты, къахсӕвтӕ саразын. Ма дӕхи взӕр цӕмӕ бацӕттӕ кодтай? Уыдыхъӕ мӕ, как говорится, первый блин кумам. Мӕ афтӕ рауадис, нӕ зыдтон. Короче, афтӕ астан разведка вариант астан. Ошозар хъавыдтӕн ошамӕ, фӕлӕ по каким-то обстоятельствам нӕ рауадис. Артур, тӕккӕ нӕ ныхасмӕ раздӕхдзыстӕм. Ӕрбадзырдтой нӕ телефонӕй нӕм ӕрбадзырдтой, мӕ йын ныхасы бар раттӕм. Тӕрсгӕ ма кӕ. Алло, дӕ изӕр хорз, хъусӕм уӕм. Алло. Салам, салам, салам. Дӕ изӕр хорз. Кӕд гӕнӕн и, уӕд нын дӕхи Кокойты лӕппу дӕн Октябрьский хъӕуы сӕрынмӕ. Зонын просто ашы лӕппуйы зонын дзӕбӕх. Артуры Гогычаты Артуры нӕ хъӕуккаг у. Мӕ замана лӕппу спорты митыл дӕр хӕссы футболӕй хъазы. Иумӕ соревнование дӕр бирӕ выступать кодтам. Мӕ на самом деле дзӕбӕх куыст кӕны уыцы лӕг. Мӕ мӕн афтӕ фӕнды мӕ арфӕтӕ ракӕнынмӕ. Йӕ сӕрӕн бирӕ цыдӕр фӕндтӕ ӕмӕ хъуыдытӕ и, уыдонӕн куыд сыххӕст уой. Ахӕм амонд хуысарӕттӕ. Дзӕбӕх лӕппу Артур, мӕ нал хатт дӕр фидар куыд у, ахӕм амонд хуысарӕттӕ. Имиага, имиага. Бузныг, Октябрьскы кувынмӕ цӕттӕ рӕвдз сты, уый бамбӕрстам. Ӕмӕ арфӕтӕ кӕнынмӕ бузныг. Дарддӕр уӕдӕ дзурӕм нӕ, нӕ ныхас адарддӕр кӕнӕм. Ӕвзӕр бацӕттӕ кодтай дӕхи. Мӕ йӕ афтӕ зӕгъыс, нӕ Машукмӕ куы цӕттӕ кодтай дӕ проект, уӕд мӕ йӕ куы йыл куыстай, уӕд ӕй зыдтай, кӕмдӕр цыдӕр бынтон хорз нӕ кусыс. Нӕ зыдтон. Ну, в том-то и дело, нӕ зыдтон, что ӕвзӕр бакуыстон. Мӕ уырдӕм куы ссыдтӕн, уӕд мын ӕй уым загътой. Афтӕ, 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 афтӕ. Мӕ дӕ бамбӕрстон. Ма дын цавӕр рӕдыдтытӕ уыдысты йӕ дзырдӕн зӕгъӕм? Неправильно подготовленный проект. То есть неправильная связь между Ма иронау куы ахъуыды кӕнай, уӕд дын хуыздӕр рауайдзӕн зӕгъын. Рост хъуыды нӕ уыдис. Ӕз иуыл зӕрдтон. Мӕ проекты мӕ сметӕй та ӕндӕр просит кодтон. Мӕ тыххӕн. То есть хъуамӕ связь. Мӕ хъуамӕ ӕххуыс кӕнай дӕ проектӕй молодежӕн, фӕсивӕдӕн. Сыдӕр. Мӕ ӕз уыдон нӕ зыдтон. Ды, ӕвӕццӕгӕн, бакуыстай, цӕмӕй пайда дӕхицӕн уа. Ам та афтӕ нӕ, уым та хъуамӕ пайда сараза молодежы рдӕм дӕр, фӕсивӕды рдӕм дӕр. Ер ӕрдӕбон афтӕ загътай, дзаумӕттӕ кӕнын нӕ аразут национ символикӕ, национ дзаумӕттӕ аразут. Уыцы дзаумӕттӕ цы сты? Сарӕзтам государственный ансамблӕн, государственный ансамблӕн ирон дзаумӕттӕ, кафын дзаумӕттӕ сарӕзтам Кӕцы ансамблӕн? Хуссар Ирыстоны. А, Хуссар Ирыстон. Уырдӕм. Симдӕн ома? Нӕ, гыцъылтӕн. Уыдонӕн сарӕзтам дзаумӕттӕ. Сарӕзтам, ома бахуыдтам? Бахуыдтам. Уӕлӕдарӕс сын бахуыдтат? Бахуыдтам. Уый дӕ къорд? Мах къорд, мӕ бинонты къорд. Ӕрмӕст дӕхӕдӕг, дӕ мад? Мӕ мӕ фыд. Ӕртӕйӕ? Ӕртӕйӕ цӕрут? Хо. Мӕртӕйӕ хуыдтат цы дзаумӕттӕ? Ну, нӕ, кустыты нӕм ис. А, уый дӕр ма зӕгъдӕ. Ксмӕ уӕдӕ ма куысты бынӕттӕ дӕр дӕттут? Ма сын мызд дӕр фидут? Ер цӕмӕй уыцы куыстын дарддӕр рапарахат уа, ӕрмӕстдӕр хуыйдзыстут уӕлӕдарӕс? Нӕ, уый махмӕ ис, махмӕ ис ахӕм адӕм, кӕд наразынч махӕн заказтӕ, сувениртӕ, националон сувениртӕ. Мӕ цӕмӕ горӕты магазинты бӕлвырд кӕнӕм, раттын байдӕм мӕн цӕвӕй кӕнынч. Уыдон цы сты? Статуэткӕтӕ, магниттӕ, ахӕм стӕртӕ, националонтӕ. Уыдон дӕр уӕхимӕ аразут? Нӕ, уыдон та махӕн ис мастертӕ. Кӕмӕн мах мы даем работу. Ага, сымах заказ заказ раттут. Хорз, ӕмӕ Ермана Машукы базыдтай, цавӕр рӕдыдтытӕ дын дзы уыди, уый. Фӕнды ма дӕ ногӕй ацӕуын? Ой, ӕнӕмӕнгӕй ацӕудзӕн. Ма куыд пълан кӕныс, цы дзы уыдзӕни, куыд дзы уыдзӕни, уым та? Мӕмӕ гӕсгӕ, ошоз уже коша, ошоз иноз шоу фарсы коша. Мӕхи дзӕбӕх босӕттӕ кӕндзӕн, цӕмӕй ромбулунмӕ, цӕмӕй пригородный район дӕр ну, ройс, ну, сисун гыцъыл дӕр мофта зӕгъуй млошла гранд ромпултта Октябрьские. Ма ма тыхӕн фӕндоса мушукмӕ фылдӕр. Ма дӕ цӕмӕ фӕнды уӕддӕр уыцы проектыл кусын, цӕмӕй дӕхицӕн ма дӕ бинонтӕн уа пайда ӕви Октябрьский кад? Уый дӕр, мӕ уый дӕр. Дыууӕ дӕр иумӕ. Раст зӕгъыс, йӕ афтӕ куы зӕгъис, мӕм Октябрьскийыл тыхсын, мӕ цӕмӕй йӕ номыл кад бафта, уый тыххӕй уӕддыл дызӕрдыг кодтаин, мӕ гӕнӕнимӕ загътаин, фӕливы, ӕвӕццӕгӕн. Артур, ныр та къуылымпыдзинӕдтыл цавӕртыл сӕмбӕлут йе руаг куыстыл, проектыл кусгӕйӕ? Офта вӕм бойдӕ форс-мажорные обстоятельства. Шидар на фокка, кӕмдӕр техника подводить кӕнын бойдӕ, кӕмдӕр шидар. Техника схоныс? Хуыйӕн машинӕ? Оборудование, хуыйӕн машинӕтӕ, чи нын аразы закъазтӕ, уыдонӕн дӕр вӕм бойдӕ проблемӕтӕ сӕ оборудованиемӕ. Ма фӕстӕг фӕм бойдӕ. А так, вроде, стыр зындзинӕдтӕ ма нӕ бавзӕрстон. Цырдӕн зӕгъӕм, Машука грант рамбылдтай. Иннӕ аз Хуыцау зӕгъӕд нӕ, цӕуыл схардз кӕндзынӕ уыцы хца? Иуылдӕр сау кусынӕуыл. Цӕуыл? Сауыл кусын, хӕуыл шы проектимӕ басыдтӕн, хӕуыл иуылдӕр цы баххуыс кӕнджын. Уыцы хъуыдымӕ та науи куыд ӕрцыдтӕ? Алма мӕнӕ национ дзаумӕттӕ уӕлӕдарӕс хуыйы. Уыдон мӕ бинонтӕ рогӕй кусынч, уышы уышы идеяйы. Ӕмӕ куыддӕр офта семейный бизнес уӕрӕ дожди. Дӕ мадо ма хуыйӕг уыди, афтӕмӕй райдта. Ага. Ма ды дӕхӕдӕг хуыйынмӕ арӕхсыс? Ну, мӕнӕ. Вот это тас фӕкусыс? Ӕз дӕн все остальное. Например, договариваться кӕнын, заказтӕ дӕттын, мӕ зӕрдӕмӕ, например, статуэт кӕнӕ сӕвӕдӕй босӕммӕ, босӕттӕ кӕнӕ бодӕ, мӕ зӕрдӕмӕ куыд фӕсӕфта, ахӕм хъуыддӕгтыл. Договортӕ составлять кӕнын с магазинами. А уым цавӕрдӕр бӕлвырд юридикон зонындзинӕдтӕ дӕм хъуамӕ уа ӕви куыд? Ӕмӕ Фӕлӕ стыртӕ нӕ, хъуымӕ стыртӕ, гыццылтӕ зона, уый любой дӕр, любой дӕр сахуыр кӕндзӕн, кӕй бафӕндӕд. Мӕнӕ йе рцӕуыл кусут. Ныртӕккӕ проект Машукмӕ дӕр нӕ ацыдтӕ, фӕлӕ уӕддӕр дӕ проект нӕ ныллӕууыди. Нӕ ныллӕууыди. Мӕ ерсы хуыйут, цӕуыл кусут? Ерын на данный момент мах кус хуыйын байдӕм националон атрибутика, уый дын тырысатӕ, ирон тырысатӕ, уырыссаг тырысатӕ, уый дын мах администрацитӕм хуыйын байдӕм уыцы тырысатӕ дӕр. Вот хуыйӕн панамкӕтӕ, шарфтӕ, афтӕ ахӕм цыдӕртӕ. Ма сӕ парахат та цавӕрдӕр бӕлвырд дуканиты кӕнут? Горӕты ӕви районы? Горӕты. Горӕты дӕр ма нын ис ерын тагъд рӕстӕджы хъуымӕ хизӕм иннӕ республикӕтӕм дӕр. Иннӕ республикӕты ома уӕ кой базыдтой? Афтӕ зӕгъыс? Хо. Цӕмӕй ныртӕккӕ тынг зын у, нӕ? Уымӕн ма амалхъомдзинад рӕзы ӕмӕ ирӕцы национ дзаумӕттӕ парахат кӕныны хъуыддагыл бирӕтӕ хӕст сты. Ӕмӕ конкуренци кӕй хонынц, нӕ, ахӕм дӕр дзы йе уыцы хъуыддӕгтӕ уын тыхсын кӕнынц, нӕ къуылымпы кӕнынц? Нӕ, мах уже рагӕй кусӕм. Мӕ конкуренци, ну, есть конкуренция, алкӕм дӕр есть конкуренция, афтӕ зӕгъджынӕн. Фӕлӕ мах уже зонынч, мӕ махимӕ кусынч адӕм. То есть ерынаг чи у, уыдонӕн зындар у, зындар у басан, мӕ зындар у схизын цъус уӕлдӕр, чем махӕн. Уыдха мах уже зонынч, мӕ махимӕ договортӕ цӕни подписани, мӕ цы мах аразын байдӕн. Артур, ер куыд зӕгъис, цы куыстуатӕм и, нӕ, ма цӕуыл кусут уӕ бинонтӕ, иу цы куыстуатӕй уӕ бон у хи фӕдарын у? Уы. Хуыцау зӕгъӕд. Уы. Хорз, ӕмӕ уӕ стырдӕр пълан та цавӕр у? Уӕ размӕ цавӕр у той? Фӕнды мӕ цех саразын, стыр цех. Октябрьский? Октябрьский. Фӕлӕ уый в ближайшем будущем. Ома, дам, бӕллицтӕ стыр куы нӕ уой, уӕвгӕ бӕллицтӕ хъуамӕ стыр уой, цӕмӕй къухы бафтой, уый тыххӕй. Раст стут. Нӕ зӕрдӕ дын зӕгъы, цӕмӕй ды дӕр ӕмӕ дӕ бинонты раз, уӕ размӕ цы хӕстӕ вӕрут, уыдон уӕ къухы куыд бафтой. Машукмӕ дӕр куыд ацӕуай ӕмӕ дзы дӕ къухы стыр ӕнтыстдзинӕдтӕ куыд бафта. Бузныг, гайты дӕр ма фӕсивӕды хсӕн ахӕм цӕхӕрцӕст фӕсивӕди Октябрьский, уӕвгӕ канд Октябрьский нӕ, фӕлӕ Ирыстоны цас фылдӕр уый бӕрц хуыздӕр. Нӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ, уӕ зӕрдыл уын кӕнын, махӕн нӕ уазӕг уыди Октябрьскийы минӕвар Годжысаты Артур. Сымахӕн та цы зӕгъынмӕ хъавын, мӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ, мах цӕттӕ стӕм цыфӕнды ранмӕ дӕр ацӕуынмӕ ӕмӕ уӕ цы тыхсын кӕны, уый равдисынмӕ. Ӕрдзурынмӕ цӕттӕ стӕм канд риссаг фарстатыл нӕ, фӕлӕ ма уӕ хорзы хабӕрттыл дӕр. Уе нтыстдзинӕдты ӕмӕ уе сгуыхтдзинӕдты тыххӕй сӕрмагондӕй сымахӕн нӕ редакцийы кусы телефон. Уырдӕм уӕ бон у СМС-хъусынгӕнинӕгтӕ арвитын, стӕй йӕм дзурын. Номыртӕ номырмӕ фыссӕн и WhatsApp ӕмӕ Telegram-ы. Уынут ӕй уӕ экрантыл табуафси афыссут ӕй ӕмӕ уым уӕ бон у дзурын уӕ хъуыдытимӕ, уӕ фарстытимӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Уый адыл сымахӕн зӕгъын хӕрзизӕр нӕ ног фембӕлдмӕ къуырийы фӕстӕ.